Ay, Wala, makuha ni mutation eh. kasi kami sa kurap de. Mutation. Ano yung katulog? Dak! Wala mo yapan. Nasa gamay na harvest na natin eh. Fruit required, tranquil. Harvest. Harvest. Fruit required, tranquil corn. Nice lang. Greetings. Who are you? Kasi few odds. Kuha tagaan kag seeds o kuhaan beds. Hmm. Na magputang-putang na puro random nga. Random nga blank kung garden. Kapoy-kapoy na eh. Ako, nilagay. Purap na yun. Nasa kuha kay kuhaan. A fruit in your garden nga tito to purap. You add. Wow, thanks po. Siguro. Tranquil bloom. Tranquil corn. Tranquil corn. So, parayosip. Wala eh. Tama oras ito. Bot nimo. Bot. Kung nagbot-bot si Pia atong katuon ng kuhan Dito tumito. sa bulwark.